Коронавирусимӕ баст уавӕр республикӕйы тӕссагдӕр кӕны ӕмӕ кӕд Цӕгат Ирыстоны рынчынты нымӕц иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ бӕрзондыл нымад нӕу, уӕддӕр фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕрвылбон расидынц рейдтӕ. Бӕрӕг кӕнынц санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Фӕткмӕ гӕсгӕ адӕм бирӕ къӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым хъӕуы социалон дистанци ӕххӕст кӕнын. Масок нет у вас? Есть. А почему не носите? Смотрите, за вас водитель несет ответственность, его штрафуют и вплоть до закрытия маршрута может быть. Бӕлццӕттӕй сӕ фылдӕр маскӕты, фӕлӕ нӕуӕг хӕлтытӕй дӕр нӕ вӕййы. Ӕхсӕнадон транспорты бӕрӕг кӕнынц шофыртӕм ӕмӕ бӕлццӕттӕм ис маскӕтӕ ӕви нӕй, уый. Кӕд фӕткхӕлдтытӕ разыны, уӕд ныффыссынц протокол. Проводятся рейдовые мероприятия. Ахӕм рейдтӕ расидӕм арӕх, фенӕм цӕрджытӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕви нӕ, уый. Куыд уынӕм, афтӕмӕй шофыртӕн сӕ фылдӕр уагӕвӕрд нӕ халынц. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы рынчынты нымӕц рӕзы, уый тыххӕй та маскӕтӕ дарыны фӕтк хъуамӕ ма халӕм. Рейды архайынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ, пъӕлицӕйӕгтӕ, уыимӕ промышленность ӕмӕ транспорты министрады минӕвӕрттӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц ӕрвылбон ӕдӕппӕтӕй дыууӕ кусгӕ къорды. Я один раз уже переболел. Уый размӕ ма уыдтӕн рынчын коронавирусӕй. Дыккаг хатт ногӕй фӕрынчын уӕвын мӕ нӕ фӕнды. Уый тыххӕй маскӕ дарын у тынг ахсджиаг. Прививкӕ саразын дӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый раст уыдзӕн. Сӕрмагонд рейдтӕ цӕуынц дыууын ӕртӕккӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ. Уый тыххӕй бадзырд бафыста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Боны дӕргъы ӕркӕсынц ӕвдай хӕдтулгӕйы уавӕрмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ маскӕтӕ чи дары, уыдоны нымӕц фылдӕр кӕны. Уый та эпидемиологон уавӕрыл фӕбӕрӕг уыдзӕн хуыздӕрырдӕм. Калоты Дзерассӕ, Пелиты Сабинӕ, Дзагуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.